Arikutongozaho omurimo gw'okukora enguuto eya Kiita-Nturegye Kizaara Nyakyera erikwingana oburaingwa bwa kiromita 13 n'obutonyezi omukaaga erikugaita egomborora ina aharimu eya Nyarutuntu, Nyakyera, Ruhaama East na Nyakyera Town Council eizooba rya nyomwabazyo omu kikomera kya omu kikoona Nyakyera, Kamuntu ayehanangiririize ba inginiya okurekyera aho omuze gw'okukora kubi omurimo gw'enguuto ekirikushiisha esente za gavumenti na n'okubareetera baakwatwa. Koma aha kereziya seeri. Obwire obu, bamwe ahari ba inginiya omuri disiturikiti egi barugire kukwatwa pooriisi ahabw'okukora kubi enguuto bwanyima y'omuhwezi wa kariisha-riisho wa gavumenti Anna Twinomugisha Muhiirwe okuragiira okukwatwa abaabaire nibajunaanwa aha nguuto ezaakozirwe kubi. And we have even warned them that they will be arrested once they are found whether whether the district engineer, whether the supervisor, whether the project manager, they will all be arrested if they are found guilty of embezzling any, any government money. Kamuntu nagaruka ashaba abantu okukoresa omugisha gw'okukorwa kw'enguuto ezi okutandikaho ebintu ebirikubareetera entaasya. Nabeshengyereza nikiihamu doubt ya meeya ya chairman LC3 yashanga culverts zitahikire buri hamwe yareebire BOQs ebikuza kukorwa hati naaba atakuza kukutahirira naaba namanya ngu culverts akaba naza kuzaho itaano hariya. Samuel Mucunguzi Rwakigoba naagira ngu esente ezi ezi arikuza kukozesa enguuto ni zimwe ahari biriyoni emwe y'esente ezi Purezidenti Yoweri Museveni yaaheereize za disiturikiti kandi naaza kukora n'enguuto zoona ezirikutata omu butare. Hati nooreeba orwo ruguuto kurwihira kimwe Nyakyera nooraba nirureeta abantu abakuruga Isingiro, abakuruga za Rwoho, boona bakuza nkahi? Kandi nimumanya kunuuya hariyo ebihingwa bingi kandi mwine n'amatungo. So nikyo tugizire ngu reka tukore oruguuto oru. So niinyenda ngu abanyantungamo mwimukye twemerere, chairperson, DEC, technical twena twemerere tusupervisinge enguuto zaitu eza Ntungamo zibe gye. Abatuura n'abeebembezi b'ebyanga bagizire ngu okukora enguuto ezi nikiija kwongyera aha ntunguuka z'ebyanga. Mbwenu nitubaasa kusiima gavumenti eya disiturikiti Ntungamo kushanga neyenda kutuheereza oruguuto tukaganyirwamu, abantu baitu bakatunga obuheereza burungi, ebintu byabo nk'ebitookye ebi nibatambuza bataine obu babaire nibabirabya n'obushuubuzi bwabo bwaza kugyenda omu maisho bweyongyere bube burungi. Amakuru aga gashakwa Fred Turyakira Kabango.